Oh. Hwnkhe eko sokpai laijak ta tesa tini oro sokpaikha. Internship bagwi. Khoroktham na eklogi sokpaikha tini khai. Coincidentally. Exact time. Normally baksa 5 minute, 10 minute fail lai thango late wngwi. Tini khai ekdom thik time sokpaikha ta. Hwnkhe phunukgano tini bo jaga duty samung khaina kwlaino. Hwnkhe jotono phung kaham tei waisa haino hai lamsogo video kwtalo. Hwnkhe tini video ko library o phaino chengwi tongkha. Lama hoito chengwi male ekdom phat phat khe ma phaikha. Hwnkhe haini bagwi tini samungo tam rok wng, tam tam wng nailainai ta. Hwnkhe yang borok saino wnglai tongkha. Okay, stress rap tongwi malai samung chengkha khe chwng oro simi attendance ri thalai sinai ta. Bwtwi phegamo. Duty. Nong tin boja duty krai sai kwlang ni khorang kotor khai. मिया। अच्छा, पूर्णिमा, तुम्हारा आज किधर है? आज हमारा इधर ही है। सर के पास क्लासिफिकेशन सेक्शन। अच्छा, vlog start हो गया है। Boyar, boyar vlog start wngkha saido. Hwnkhe start wngma rwno mo khe te manjuri ta. Kok thai thani manjuri gari. Tini nini boro duty. Tini de. Ni ang borok no tei se classification no kwchanai. Ani wngkha tini khe last tei classification ang tei aswk nang. Acha, koidin bara? Char din. Okay. So, tei srapsa tong na lanai, hwnkhe norok bai track to khalai sok last time. Ni khe link mo nai. Okay. Ya, tata, bye bye. Thang sinai tabuk chwng. Yang kho mojon office room mang. Yang kono reading rok kwrwi office room mang. To chalo chalte hai. Mokhan partner ta working colleagues ani partner. Bo kisa camera shy person ai bini kok rok saya. Hingke tabuk hai ko ang je jaga samung khlaimani, je jaga ang duty khlaio, aro sokpaikha, ah jaga chengya kho. So chwng tabuk kisa chini samung tongma kha, haiphano tak samung kwrwi kho, starting ya khon bagwi kisa yang library bisingo no guri nai tongo ta, norok no phunuk twi. Naidi mo building rok bwswk bahai khe structure khaijak. Oh. Yang orogo pura andra gundra light kwrwi wngkha omo. Oro hwnkhe mostly writer, hunting kwrwngni boi mang ta, poet. Amtwi hai boi bisi bang kugo ta. Literature, language, amtwini boi. Kotorma ekdom, eng bai eng bai waisa room kwbangma kolokma. Phatare nai naikhe maswk torya hai se actually, but bisingo phaikhe ekdom room room khe thangjak. 10 ta moto room tongo oro, amtwi khaino bookshelf bo kwbangma ekdom. Amtwi khaino oro samung mankha khe to wngkonai samung khlai lainai, but tabuk kisa free hinkhe ba samung kwrwi hinkhe ba norok kisa berai phunuk kha ta. Chalo. Kauma amtwino boi rokni kwnwi kwcharo. Belai kheno boini bahai rok bo motomo. Boi kwcham wngjak tei hai bahai. Hwnkhe omo bahai rok bo nai nai phima norok. Mane mobile o simi pori tongma sai. Amtwi library rogo phai physical book no nwng physical book bai attach wngmani nwng mankha teibo chao ta teibo hamo. Library rogo phai nai phaidi ekdom vibes kaham manai. Environment rok thik no tei ekdom porina muchung thango ta teibo. Amono jotono no phainani bagwi kobogo ta library rogo visit khaina phaidi salsa swk. Hwnkhe norokno to library ni bookshelf tonima, boi tonima bahai khe tonwi kisa phunuk rikha. Ani je gana room o tongma library actually amswk ya do, teibo room kwbangma tongo. Omo hwnkhe ani je gana ni room ni boi rok kisa phunuk rima se amtwi hai hinwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe samung choli tongo, samung no khlai tongo, hwnkhe norok bai direct break phuru malai sinai. Hwnkhe tabuk khai break time wngwi thangkha, break time wngma bagwi no twi ko cha rwna bagwi phaikha. Oro no, oro ni canteen o ta. Hwnkhe ko tini hwnkhe aswk kuno mai rok to chaliya, just ko light food wngwi se naikha. Toboni pore teisa 2ta hoite samung chengphio nai, hwnkhe thaching 10:30 ni simi samung khaima ta, tabuk hwnkhe koita bajikha? Tabuk 1:45 wng tongo. 1:30 simi 2ta jora break ta, adha ghonta break. Ta nwng bai malaya na. Saichung no tabuk ang keb kwrwi. Hinkhe tabuk khai ko ang o dogan ni cha rok wng phaikha, cha singra chai phaikha. Hinkhe tabuk khai hapsinai ta teisa 2ta baji thangkha bwla. Tai eko yang tini entrance ta omo. Khe hapbai malai suan. Room bisingo happaikha, hai phano camera khaina hinwi naima, camera se kisa japsa japsa hai kao. Hwnkhe haini bagwino camera hui tongmani ri rogo, ri kamchwlwi rogo camera no bar bar. Hwnkhe break ni yagulo tei waisa haino hai samung chengna bagwi ang ani computer on khaikha, hwnkhe tabuk samung chengkha, hwnkhe buphuru paino, mane buphuru paino mane sarik jora ma khainai amo. Hwnkhe ang tobo kwchar kwcharo kisa tei update khairi mano khaima kha hwnkhe hai khe direct pai malainai. Hwnkhe chuya sak paithak jora nai tongdi. 2000 years later. Samung paya kho, samung khaino tongkho tabuk bo. Tabuk hwnkhe time hwnkhe 3:30 hai baji tongo. Hwnkhe samung paya kho, cholin tongkho. Hwnkhe norokno update riri mata. Hwnkhe samung lokto cholwi tongnai, hai phano kwchar kwcharo kisa rest rok bo nana nango. Hwnkhe haini bagwi chwng uansukha, chini dol rok tam khai tong borok bo tek telka room o. Hwnkhe borokno kisa nainai hinwi phaijak. Hwnkhe borok tam khai tong nainai di tabuk. What's up guys, what's up? Wah, tam samo headphone bai bai. Oh, bini samung nai gari. Cricket se nai tong. तुम लोग का क्या खबर? फोटो खींचना इधर से। वीडियो बना रहा हूँ। फोटो क्या? Video direct YouTube पे। नहीं, वो चिपकाना है तो इसलिए। जो भी प्रूफ चाहिए वीडियो पे देख लो। ये क्या कर रहे हैं? क्या है टास्क? ये तो ये। Name, title of the book, author, हाँ? Oh my God, ये सब कर लिया, कर चुका है। वाह। Oh my God, oh my God, 600 ta book. ये सब किसका है? ओ भाई, ओ भाई। ये आज, मतलब आज से कितने किया? वो आज तो तुम लोगों को जो देखे हैं वो, उसके बाद यहाँ पे आके यहाँ से शुरू किया। क्या तुम लोग ब्रेक नहीं लेता क्या? नॉन स्टॉप करता है क्या? नॉन स्टॉप कर रही है, इसको हुआ करवाया, ये आलसी है, होमवर्क का है। अरे, इतना भी ब्रेक लो, इतना नॉन स्टॉप करने की जरूरत नहीं है। नहीं, करके पूरा खत्म हम लोगों का। अभी नेक्स्ट, अब हम कुछ नहीं करेंगे, सबको बोलेंगे। Sala, amse samung khailaikha, itna zyada kam kar chuka hai, dekho. Borok amse kwbangma book ni, tamhinai data rok sibai kata. Omo samung borok pairijak. Oro around 600 ta boi, mane yang o tongo teibo. Wow, wow. Oh. Bo wheelchair ni ekdom maja nai tongo ta. Swkwi gwnang chair ni. Chair rok chaka rok kok bai no. Wngkha, wngkha, wngkha. So, tinini bagwi samung paikha, tinini tabuk 5:30 bai tongo. Hai tinini paikha, tabuk thangsinai haija. Sarik wngthango pura. Omo sal kolokni bagwi se aswk sal thama saimaya. Sal kolok bwla tabuk le. Tei tabuk thangsinai ta. So finally sokpaikha nogo, nogo sokpai ag ono ri rok change khlai paikha. Hwnkhe tabuk haino hai kisa nongkhorna nai tongo. Hwnkhe kisa sarikni jorani snacks rok, refreshment rok cha wngkha. Sarikni jorani chana nongkhorwi tongphano amono ang tei phunuk glak kha, vlog wngsa jorano toni siwano, tei hwnkhe vlog belaino logwi thanai, hwnkhe norok aswk jora kolokni bagwi ano nai manglak selejak thanai, hwnkhe haini bagwino o video wngswk jorano toni sinai, hwnkhe wngswk jora kha logwi, bwkha logwi, mokol ruwai nai tongmani bagwi belaino hambai, hwnkhe haino hai tei waisa kwtal video ma laiano. Thank you.